در جلسات گذشته ما بحثمون درباره متفکرانی بود که میزیستند و تحت تأثیر افکار و اندیشه های غربی قرار داشتند. ما ضمن توضیح افکار و اندیشه های اونها نحوه تأثیر پذیریشون از متفکرین غربی رو توضیح دادیم. در این جلسه بنا داریم نگاهی به متفکرانی داشته باشیم که در جهان اسلام خارج از ایران به نظریه پردازی مشغولند و تلاش دارند اندیشه اسلامی رو در قالب جدیدی ارائه کنند. پیش بسم الله الرحمن ورود به الرحیم. بحث Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kita telah sampai pada pembahasan berkenaan dengan para pemikir Iran yang dipengaruhi oleh pemikiran Barat. Telah kita jelaskan dan kita akan memasuki para pemikir di luar Iran yang dalam dunia Islam di luar Iran yang terpengaruh daripada pola pemikiran Barat. Sebelumnya akan mukadimah akan diutarakan. پیش از ورود به بحث توجه به یک نکته لازم هست و آن این که وقتی صحبت کنیم به این نکته توجه کنیم که دو اصطلاح معمولاً به کار می رود. یک، جهان عربی العالم العربی و جهان اسلام العالم الاسلامی و متفکران از هر دو تعبیر استفاده می کنند. اما در اینجا مقصود ما از مباحث بخشی از جهان عرب هست که مسلمان هستند، یعنی العالم العربی الاسلامی. بنابراین اگر العالم العربی گفته بشود تعبیر بر اساس نژاد عرب است و شامل غیر عرب ها نمی شود و اگر تعبیر العالم الاسلامی گفته بشود تعبیر دینی است که شامل غیر عرب ها از مسلمانان هم می شود. اما ما آنچه که اکنون در صدد بیانش هستیم العالم العربی الاسلامی هستش. Sebelum memasuki pembahasannya, kita akan memberikan pengertian dulu. Ada beberapa istilah yang biasa digunakan dalam membahas tentang pemikiran, pengaruh pemikiran Barat terhadap para pemikir umat Islam. Ada satu istilah, yang pertama istilah yaitu al-alamul arabi. Istilah ini memberi kefahaman bahwa hanya meliputi dari segi kearaban, tidak dimasuki oleh kefahaman selain Arab. Tapi kita juga ada satu istilah yang biasa digunakan al-alamul islami. Nah, al-alamul islami ini mencakupi Arab dan juga bukan Arab. Namun yang kita maksudkan dalam pembahasan kita ini nanti yaitu al-alamul islamil arabi. Jadi dalam pemikiran Islam tetapi bangsa Arab. و این توضیح اگر ببینیم که در آثار متفکران عرب زبان گاهی تعبیر العالم العربی و گاهی تعبیر العالم الاسلامی بیان می شود، آنچه که به بحث ما در زمینه تأثیر اندیشمندان غربی بر جهان اسلام مربوط می شود صرفاً بعدی از جهان عربی است که
مربوط به مسلمانان است. Jadi ketika kita menyatakan pengaruh pemikiran Barat terhadap al-alamul Arabi, al-Islami, itu mencakupi pemahaman pengaruh pemikiran Barat terhadap umat Islam yang ada di Arab. ما در ابتدای بحث نخست یک طبقه بندی از متفکران جهان عربی اسلامی ارائه می کنیم و سپس به توضیح مطلب خواهیم پرداخت. بر اساس این طبقه بندی می توان دو جریان عمده را در جهان اسلام شناسایی کرد. یک جریان عبارت است از جریان نوع معتزله modern معتزلی و جریان دوم عبارت است از جریان نو اشاعره modern اشعری. Berkenaan dengan pembahasan dunia Arab Islam, kita mempunyai dua pembagian gerakan yang terjadi di dunia Arab Islam yang dikenal dengan satu gerakan modern Mu'tazilah atau Nu Mu'tazilah dan modern Asy'ariyah atau Nu Asy'ariyah. جریان نوع معتزله به کسانی گفته می شود که با مواجهه با آموزه های دنیای مدرن مانند اومانیسم، آزادی و لیبرالیسم سعی کرده اند افکار و آموزه های معتزلیان را مورد تجدید نظر قرار داده و با آمیختن آنها با عقل مدرن و عقل خودبنیاد اندیشه معتزله را متناسب با جهان جدید قرار دهند. Aliran Nu Mu'tazilah disebutkan kepada orang-orang yang berhadapan dengan pola pemikiran Barat yang bersifat bebas, liberal, dan berusaha mencangkokkannya menjadi satu bentuk baru dalam dunia Islam sebagai Nu Mu'tazilah. از جمله متفکران نوع معتزله می توان به عبدالله العروی، محمد عابد الطحطاوی، مصطفی کمال، طه حسین، احمد لطفی السید، سلام موسی، محمد حسنین هیکل، امین خولی، نصر حامد ابو زید، محمد احمد خلف الله، عایشه بنت شاقی، حسن حنفی اشاره کرد. Yang disebutkan oleh Ustadz tadi itu adalah kelompok Mu'tazilah, Nu Mu'tazilah, Arabi. در مقابل جریان دیگری هست که به عنوان نواشاعره شناخته می شوند و آنها ضمن تاکید بر آموزه توحید افعالی استقلال انسان را در انجام کارها نفی می کنند و از این رو برای انسان آزادی مطلق قائل نیستند. اگر
طرفداران جریان اشعری به مناسب سازی اندیشه دینی با مقتضیات جهان مدرن بپردازند، به آنها نواشاعره گفته می شود. Dalam berhadapan dengan Mu'tazilah ini ada kelompok lain yang disebut dengan Asy'ariyah, di mana mereka ini mempunyai pemikiran untuk berdepan dengan pengaruh Barat yang menyatakan bahwa manusia memiliki kebebasan mutlak. Mereka menyatakan tidak demikian. Mereka mematrahkan satu pola pemikiran tauhid amali yang mereka create menjadi sebuah ideologi, yaitu yang disebut dengan Asy'ariyah, pandangan Asy'ariyah. آقای یوسف قرضاوی، سید محمد قطب، محمد غزالی از کسانی هستند که نواشاعره شناخته می شوند. در میان نواشاعره و معتزله افرادی هستند که سعی می کنند قرائتی جدید از اندیشه دینی اسلامی ارائه کنند و در آن میان تفکرات مدرن و اندیشه اسلامی توازن و تعادل برقرار سازند، به گونه‌ای که نه در زمره نومعتزله قرار بگیرند و نه در جمله نواشاعره. Nama-nama yang telah disebutkan oleh Ustadz tadi, seperti Yusuf Qaradawi dan lain-lain itu, termasuk kelompok Asy'ariyah. Di antara kedua aliran ini, Asy'ariyah dan Mu'tazilah ini berusaha untuk membuat satu pemikiran dari karena pengaruh dunia Barat, mereka memunculkan satu ide untuk bangkit daripada pengaruh yang diberikan oleh pemikiran Barat, maka bangkit juga satu kelompok lain yang berusaha untuk menyeimbangkan pengaruh ini, yang disebut dengan kelompok Mu'tadil. جمال الدین اسدآبادی، محمد عبدو، قاسم امین و رشید رضا از کسانی هستند که پیرو جریان اعتدالی و میانه نواشاعره و معتزله هستند. Nama-nama yang telah disebutkan oleh Ustadz tadi termasuk daripada kelompok Mu'tadil, yaitu yang seimbang, kelompok pemikiran yang seimbang antara Mu'tazila'i dan Asy'ariyah. Mereka kelompok yang seimbang. یکی از کسانی که معتزله شناخته می شود و آثار بسیار زیادی منتشر کرده و در جهان اسلامی عربی بسیار شناخته شده است، حسن حنفی است. ما در این جلسه تلاش می‌کنیم به افکار و اندیشه های او توجه کنیم. Salah seorang daripada pemikir aliran Mu'tazilah dan memiliki pengaruh besar dalam dunia Islam Arabi, yang disebut dengan Hasan Hanafi. Kita sekarang akan mengkaji tentang beliau. آقای حسن حنفی در سال 1935 میلادی در مصر به دنیا آمد. او ابتدا به دنبال مباحث فلسفی رفت و در دانشگاه قاهره با جریان اخوان المسلمین آشنا شد و به عضویت این سازمان اسلامگرا درآمد. ولی رفته رفته و پس از مشاهده برخی خشونت‌هایی که جریان اخوان المسلمین
از خود نشان داد، نسبت به جریان اخوان دچار تردید شد و از سازمان اخوان المسلمین خارج شد و به منتقد این سازمان تبدیل شد. Hasan Hanafi lahir di Mesir pada tahun 1935 Masehi. Pada permulaannya beliau telah terpaut dengan falsafah dan dia menyelesaikan studinya di Universitas Qahirah, dan dia juga cenderung kepada pergerakan Ikhwanul Muslimin. Namun pada akhirnya sedikit demi sedikit dia melihat bahwa pergerakan Ikhwanul Muslimin ini telah keluar daripada jalur yang baik. Mungkin Ikhwanul Muslimin ini mempunyai gerakan-gerakan yang semacam seperti yang kita ketahui sekarang ini ada sudah menyimpang, jadi dia pun keluar daripada, dan dia ragu terhadap gerakan Ikhwanul Muslimin ini sehingga dia pun keluar daripada kelompok Ikhwanul Muslimin. آقای حسن حنفی در ادامه برای تحصیل فلسفه راهی فرانسه شد و در دانشگاه سوربن به تحصیل فلسفه پرداخت. در این دانشگاه بود که او با افکار و اندیشه های متفکرین غربی از جمله ادموند هوسرل از نزدیک آشنا شد. Dalam kelanjutan kuliahnya tentang falsafah, Hasan Hanafi melanjutkan studinya ke universitas. Kemudian di sana dia berjumpa dengan para pemikir Barat, dan yang sangat berpengaruh dalam pemikiran dia adalah Edmund Husserl. آقای حسن حنفی پس از تحصیل در فرانسه به کشور مصر برگشت و به عنوان استاد دانشگاه القاهره به تدریس فلسفه پرداخت. نکته مهمی که میتوان در اینجا به آن توجه کرد این است که دانشگاه سوربن فرانسه نقش مهمی در تربیت روشنفکران دینی جهان اسلام داشته. پیشتر اشاره کردیم که دکتر علی شریعتی نیز فارغ التحصیل دانشگاه سوربن بود و در ایران تقریری جدید از اسلام ارائه کرد. Hasan Hanafi setelah menyelesaikan studinya di France, beliau kembali ke Mesir dan dia mengajar di Universitas Qahirah dalam bidang studi falsafah. Satu poin yang perlu diperhatikan di sini bahwa Universitas France Sorbonne itu ada misi untuk melahirkan para cendekiawan Muslim. Kita juga sudah pernah mempelajari tentang Dr. Ali Shariati juga yang lahir daripada Sorbonne ini, Universitas France ini, dan membawa misi baru ke Iran. Demikian juga yang dilalui oleh pemikir Arab ini, yaitu Hasan Hanafi. نکته دیگری که وجود دارد تقابل دانشگاه قاهره با دانشگاه الازهر مصر است. در حالی که در دانشگاه الازهر تفکر سنتی اسلامی مطرح می شود و این دانشگاه نفوذ زیادی در مصر بلکه در جهان اسلام دارد، به گونه‌ای که خود را به عنوان مرجع علمی جهان اسلام به شمار می آورد، دولت‌های حاکم بر مصر تلاش کرده اند
این دانشگاه را تحت کنترل خود درآورند. Satu poin lain yang dapat diperhatikan adalah hubungan antara Universitas Qahira dengan Universitas Al-Azhar di Mesir. Universitas Al-Azhar ini satu bentuk universitas Islamik yang mempelajari tentang secara sunnati Islam di sana dijaga, dan universitas ini memiliki pengaruh besar dalam dunia Islam di Mesir dan bahkan di dunia Islam. Melihat itu, penguasa Mesir sepanjang keberadaan sebagai pemerintahan, mereka memperhatikan Universitas Al-Azhar ini dan berusaha untuk mengontrol. از این رو دولت‌های مختلف با جذب اساتیدی که در دانشگاه‌های غربی تحصیل کرده اند آنها را وارد دانشگاه قاهره کردند و زمینه تأثیر و نفوذ آنها در مجامع علمی را فراهم کردند و به عبارتی دانشگاه قاهره را به عنوان دانشگاه خنثی کننده افکار و اندیشه های دانشگاه الازهر به وجود آوردند. Pemerintahan Mesir yang hadir untuk memerintah di Mesir berusaha menggait para pemikir Mesir yang pernah bersekolah di Barat sebagai akhirnya menjadi cendekiawan Muslim, dan mereka datang mengajar di Universitas Qahira, yang mana menjadikan universitas ini dianggap sebagai benteng untuk menumpas pemikiran-pemikiran yang konservatif yang dilahirkan oleh Universitas Mesir, Universitas Al-Azhar. وقتی به زندگی آقای حسن حنفی توجه می‌کنیم می‌بینیم که او در خانواده‌ای از طبقه متوسط به دنیا آمد و در کودکی علاقمند فراگیری هنر به ویژه موسیقی شد و این تأثیر خانواده او بود که به هنر علاقه زیادی داشت. بنابراین آقای حسن حنفی در یک خانواده سنتی مذهبی رشد نکرده است. Jika kita melihat kelahiran Hasan Hanafi ini dalam sebuah keluarga yang menengah dan memiliki kecenderungan kepada bidang musik, hunar atau seni musik, dan kita melihat sangat nipis sekali dia memiliki pengaruh keluarga yang mutadayin atau agamis. بنابراین اگر می‌بینیم او در تفکر و اندیشه خودش به دنبال ارائه تقریر و برداشتی سنتی از اسلام نیست، میتوان نقش خانواده او را در این جهتگیری به وضوح مشاهده کرد. Oleh itu, jika kita melihat pandangan-pandangan beliau, kita akan melihat pengaruh pola keluarga beliau yang demikian dan agak istilahnya tidak sinkron dengan pemahaman Islam sunnati. آقای حسن حنفی هدف خودش از افکار و اندیشه ها را جمع کردن میان سنت و مدرنیته مطرح می کند و معتقد است همه آثار او در راستای توضیح نحوه هماهنگی و سازگاری میان التراث و تجدید هستش. Kita dapat melihat tujuan daripada penulisan atau pemikiran-pemikiran Hasan Hanafi ini yaitu pencampuran antara pemikiran moderniti Barat dengan konservatif
Islamik. Jadi seperti dalam tulisan beliau, At-Turath تجدید. والتجديد. آقای حسن حنفی استراتژی خودش را بر ارائه تقریری پدیدار شناختی اسلام استوار می‌سازد و سعی می‌کند با نگاه پدیدار شناختی به دین آن را با آموزه‌های دنیای جدید هماهنگ سازد. Dr. Hasan Hanafi dalam strategi pemikiran beliau itu pada pemikiran fenomenologi, yaitu memandang agama dalam bentuk modern. بنابراین باید نگاه کرد و دریافت که مقصود از فنومنولوژی چیست و چگونه میتواند به حسن حنفی در ارائه تقریری جدید از اسلام کمک کند. مقصود از فنومنولوژی روشی است که هوسرل در افکار و اندیشه های خود دنبال کرده است. Untuk kita dapat mengetahui pola pemikiran Hasan Hanafi, kita tentang apa yang dimaksud dengan teori fenomenologi yang didapatkan olehnya daripada Husserl, juga memiliki suara atau teori fenomenologi ini. در فنومنولوژی هوسرل میان نومن و فنومن تمایز نهاده می شود و بیان می شود که هیچ گونه دسترسی به نومن میسر نیست و انسان و فاعل شناسا تنها و تنها بر اساس فنومنولوژی و فنومن و پدیدار میتواند شناخت به دست بیاورد. بنابراین ما به جای توجه به واقعیت فی نفسه و نومن باید توجه خود را به شناسایی و طبقه بندی فنومن ها متمرکز کنیم. Dalam pembahasan tentang fenomenologi ini ada dua perkara di mana di dalam bentuk luar kenyataan dengan apa yang ada di dalam pikiran kita itu adalah suatu hal yang berbeda. بنابراین لازم است به طبقه بندی ایدئولوژی ها و فنومنولوژی ها بپردازیم. هوسرل در طبقه بندی فنومنون ها آنها را به 3 طبقه تقسیم می کند. فنومن های مربوط به گذشته، فنومن های مربوط به زمان حال و فنومن های مربوط به زمان آینده. Dalam pembahasan fenomenologi ini, dalam teori Husserl ini membagi titik-titik poin daripada pandangan tentang fenomenologi ini, yaitu berkenaan dengan apa yang opini kita dalam pemikiran kita itu ada 3 kondisi, yaitu berkaitan dengan hal-hal yang lampau, kemudian dalam keadaan sekarang ini, dan ide-ide yang untuk akan datang. از نظر هوسرل از میان 3 دسته از فنومن های مربوط به زمان حال ارزش و اعتبار بیشتری دارند، زیرا دسترسی ما به فنومن های زمان حال مستقیمتر و بیواسطه است، در حالی که برای آگاهی از فنومن های زمان گذشته
باید به حافظه خودمان مراجعه کنیم و سوی دیگر زمانها آینده هنوز فرا نرسیده است تا بتوان فنومن‌های آن را با دقت بیشتری بررسی کرد. Berdasarkan pandangan Husserl, fenomen yang memiliki nilai lebih daripada yang lain yaitu kondisi sekarang ini, yaitu kenyataan yang sekarang kita hadapi. Karena dia langsung kita dapat rasa dan kita dapat mengerti langsung tanpa ada wasitah, tanpa ada penghubung, langsung dapat kita pahami. Tetapi fenomen yang lampau itu melalui kekuatan hafalan kita. Sedangkan ini juga lemah dalam setiap orang. Dan untuk yang fenomen yang akan datang pun suatu hal yang masih belum terjadi, jadi masih belum dapat diterka. با این توضیح آقای حسن حنفی ظرفیت خوبی در پدیدارشناسی هوسرل برای بازخوانی اندیشه دینی می‌بیند و معتقد است که ما می‌توانیم با استفاده از روش هوسرل بر فنومن‌های خود از آموزه‌های دینی متمرکز شویم و آن را با زمان حال پیوند دهیم. Dr. Hanafi melihat teori fenomenologi ini dari Husserl, dia berusaha untuk mengkaitkan dengan masalah agama, di mana masalah agama membahas tentang masalah-masalah yang lampau, dan dia berusaha untuk mensinkronkan dengan pembahasan di zaman ini. به نظر هوسرل وقتی ما به پدیدارهای خیش از اسلام در دوره جدید توجه می‌کنیم می‌یابیم که با یک خود و دیگری مواجه هستیم. خود یعنی من مسلمان و دیگری یعنی جهان غرب. Dalam pandangan Husserl, bagi Hasan Hanafi memberikan pengertian ketika kita kembali kepada diri kita sebagai seorang Muslim, kemudian di luar sana ada fenomena lain yaitu bukan Muslim. Dalam hal ini dia berusaha untuk bagaimana cara untuk menghubungkan kedua pemikiran-pemikiran yang ada. با این توضیح روشن می شود که به نظر هوسرل وقتی پدیده ها تاریخی است و زمان گذشته و حال و آینده دارد، از نظر حسن حنفی نیز آموزه های دین اسلام نیز مربوط به تاریخ می شود و می توان حال و آینده را در زمینه پدیدارهای اسلامی نیز مطرح کرد. Dengan penjelasan bagi fenomena dalam tiga zaman itu, Hasan Hanafi pun melihat dalam Islam juga memiliki fenomena ini, yaitu secara sejarah dalam keadaan sekarang dan akan datang. Demikian pandangan pengaruh daripada Husserl dalam تا اینجا اگر دوستان سوال و نکته‌ای دارند مطرح بفرمایند. Sampai pembahasan ini, jika ada pertanyaan daripada kawan-kawan, silakan. Saya belum, Ustaz. Belum. Bagaimana Hanus Nadar? بعد از توضیح بفرمایید. Bu Seha, bisa tanya? Ya, soal dorong. Ya. Silakan. Tadi
Prof. Abdi menyebut ada Neo Mu'tazilah dan Neo Al-Asy'ariyah. Kira-kira apa yang menjadi ciri pembeda antara Neo Mu'tazilah dengan Mu'tazilah klasik, lantas juga Neo Asy'ariyah dengan Asy'ariyah yang klasik? Apakah memang ada hal yang sangat membedakan atau hanya sekedar penamaan era saja atau penamaan zaman saja? Terima kasih, Bu. دکتر فرمودید ما گروه های نیو معتزله داریم در دنیا اسلام و نیو اشاعره. سوالی دارم که چه چیزی باعث این تقسیم بندی شده؟ آیا با اون کلاسیک، مال کلاسیک یعنی معتزله نیو معتزله با معتزله قدیمی و نیو اشاعره و اشاعره قدیمی چه فرق داره؟ آیا این تقسیم بندی فقط رابطه با زمانی فقط یا چیزی دیگر؟ بله، ببینید، شکی نداشته باشید که هر متفکر اسلامی وقتی میخواهد درباره اصول و آموزه‌های اسلامی نظریه پردازی کند نمیتواند تاریخ اندیشه اسلامی را نادیده بگیرد و با مراجعه به تاریخ اندیشه اسلامی در میابیم که دو جریان عمده وجود داشته، یکی اشاعره و یکی معتزله. Kita tidak meragukan lagi bahwa pemikiran dunia Islam, sesiapa saja sebagai pemikir Islam, dia pasti tidak akan terlepas daripada kondisi sejarah Islam. Oleh itu, dia akan merujuk kepada kondisi sejarah. اما وقتی که با دنیای مدرن و ارزش‌های جهان غرب مواجه می‌شویم، می‌بینیم که در این جهان روزگار شناخته می‌شود مانند اومانیسم، لیبرالیسم، تأکید بر و امور دیگر. حال اگر متفکرین معاصر اسلامی در بازخوانی اندیشه اسلامی عقل را پایه و اساس تفکر خودشان قرار دهند و بر آموزه‌های انسان محوری و لیبرالیسم تاکید کنند، آنها هرچند نوعی گرایش معتزلی را که تاکید بر آزادی انسان و خالق بودن انسان نسبت به رفتارهای خود مطرح کرده اند، اما در واقع عقلانیت غربی را نیز در آن مطرح کرده اند. بنابراین نوعی عقلانیت نسبی را دنبال می کنند که معتزله گذشته از آن مبرا بودند. Ada perbedaan yang mendasar dalam sejarah dengan Mu'tazilah yang sekarang. New Mu'tazilah ini dikarenakan setiap pemikir Islam pasti dia akan berhadapan dengan merujuk kepada dan kemudian dia sekarang ini berhadapan dengan pola pemikiran Barat yang berhadapan dengan masalah-masalah kekinian seperti masalah yang sekarang ini terjadi dan seperti pola pemikiran liberalisme sebagai sebuah pola aliran pemikiran Barat. Manusia itu adalah insaniat. Nah, ini semua dihadapi oleh pemikir Islam tentang sejarah dan kemudian berdepan dengan masalah-masalah kekinian, sehingga timbul istilah
Mu'tazili. آن دسته از متفکران اسلامی که بر توحید افعالی خداوند اما کوشش می‌کنند انسان‌ها را با نیازهای جدید مورد توجه قرار دهند و برخی اصلاحات در اندیشه دینی به شاعره شناخته می‌شوند. Demikian juga berkenaan dengan aliran pemikiran Asy'ariyah. Juga dia juga melihat sejarah, ada aliran pemikiran Asy'ariyah di sana yang membahas tentang tauhid af'alnya Allah Subhanahu wa taala dan usaha manusia, kemudian berhadapan dengan pola pemikiran yang sekarang ini yang dihembus oleh pemikiran barat, jadi menimbulkan sebuah pemikiran baru yang disebut dengan Asy'ariyah, New Asy'ariyah. بنابراین روشن می شود که تمایز میان اشاعره و نواشاعره و نیز تمایز میان معتزله و نو معتزله یک تمایز مربوط به زمان نیست، چه مقدار از عقلانیت غربی در دیدگاه آنها نفوذ کرده باشد. Berdasarkan penjelasan ini, maka jelas bagi kita bahwa perbedaan berkenaan dengan aliran Mu'tazilah Qadimi dengan aliran Mu'tazilah New Mu'tazilah atau Asy'ariyah Qadimi dengan Asy'ariyah New Asy'ariyah itu bukan dari segi zamannya, tetapi dipengaruhi oleh pola muatan pemikiran yang ada. Itu yang menyebabkan terjadinya perbedaan antara. سوال دیگری نیست؟ Pertanyaan lain ada lagi? Satu lagi Bu Syekh, zilah yang kita pahami ini kan lebih mengedepankan akal rasio dibandingkan mungkin kalau saya tidak salah memahami lebih mengedepankan akli dibandingkan nakli gitu ya. Nah, apakah itu bisa diartikan bahwasanya mereka itu terinspirasi atau terpengaruh oleh cara berpikirnya Imam Hanafi yang dalam Hasanah Sunni, ya Imam Hanafi ini lebih banyak menggunakan dalil akli dibandingkan dalil nakli. Gimana mungkin penjelasan dari Prof. Abdi mengenai hal ini? فهمیدم این جریان معتزله نشأت گرفته از تفکر یعنی جریان فکران مفکرین که مخصوصا امام حنفی البته یعنی نشأت گرفته از این امام حنفی در تاریخ هست به عنوان امام سنی که عقل گرا هستند. ببینید ما دو طبقه بندی در تفکر اسلامی داریم، یکی تفکر فقهی و مربوط به مسائل شرعی که مذاهب اربعه رو داریم، حنفی، حنبلی، مالکی و شافعی. یکی دیگر تفکر کلامی و اصول اعتقادات که در آنجا با تفکر اشاعره، معتزله، ماتریدیه و امامیه مواجه می‌شویم. آنچه که در بحث حاضر مد نظر هست این است که نومعتزله تحت تأثیر آموزه‌های اعتقادی معتزله بوده اند، اما اینکه در مورد فقه آیا پیرو حنفی بودند یا پیرو شافعی بودند خیلی در اینجا مهم نیست. آنچه که مهم است بود اعتقادی است و
نگاهی که نومعتزله به آزادی‌های انسان دارند. Kita melihat ada dua pembagian besar dalam pemikiran dunia Islam. Cara pandang Muslim terhadap Islam itu dalam sejarah ada dua, yaitu pemikiran fikih dan pemikiran akidati atau kalami. Jadi dalam masalah aliran Mu'tazilah ini, atau sekarang kita berhadapan dengan kelompok Mu'tazilah ini, adalah mereka yang bermuara kepada pemikiran kalami Mu'tazilah, Mu'tazilah. Jadi berkenaan dengan masalah akidah. Jadi bukan berkait, mungkin orang yang memiliki pemikiran Mu'tazilah itu bermazhab Hanafi juga mungkin, tetapi dalam pandangan keseluruhan dalam masalah pemikiran dunia Islam ada dua, yaitu fikih dan kalami. سوال دیگری نیستش؟ Ada pertanyaan lain? Belum, Ustaz. سلام علیکم. Hanus, سوالی نیست؟ bale, Hanus Nis. بله. گفتیم که آقای حسن حنفی هدف خود را ارائه تقریر جدیدی از اسلام قرار می‌دهد و روش خود را روش پدیدارشناسی هوسرل معرفی می‌کند و در این زمینه ضمن توجه به پدیدارهایی که بر انسان ظاهر می‌شود بر تاریخی بودن آن پدیدارها تأکید می‌کند. بنابراین از نظر حسن حنفی اسلام دینی تاریخی است. Dalam pandangan Hasan Hanafi telah kita sebutkan dalam tujuan dia, dalam pemikiran dia, yaitu meletakkan asas pemikiran percampuran antara pandangan Islam dengan pandangan baru dari Barat, di mana dia menggunakan metode Husserl, yaitu tentang fenomenologi. Jadi di sini dia melihat Islam, Hasan Hanafi melihat bahwa Islam itu adalah berkaitan erat dengan sejarah. Jadi dapat dikatakan Islam ini adalah bersejarah, agama yang membentangkan sejarah. آقای حسن حنفی در ادامه میان خود و دیگری تفکیک می کند و معتقد است که خود و انا یک فرهنگ اسلامی است و الاخر دیگری other یک فرهنگ غربی است و معتقد است هویت اسلامی ما در تقابل با هویت فرهنگی غرب شناخته خواهد شد. از این رو سعی کرده است دیدگاه غربی را معرفی کند و کتابی به نام مقدمة فی علم الاستغراب در این زمینه نوشته است. Hasan Hanafi berusaha memisahkan antara diri dengan orang lain. Dia menyatakan ana memiliki budaya Islam dan yang lain memiliki budaya Arab. Dia berusaha untuk mensinkronkan antara Barat dengan pemahaman Islam, di mana beliau menulis sebuah buku yang berjudul Muqaddamatu fil Ilm al-Istighrab. Dia menggunakan metode metode fenomenologi.
در ادامه او معتقد است که مواجهه مسلمانان با مغرب زمین دو دوره داشته است. یک دوره 700 ساله اول و یک دوره 700 ساله دوم. در دوره 700 ساله اول مسلمانان بر اروپاییان و غربیان تأثیر گذاشتند و فرهنگ آنها را تحت تسخیر خود قرار داده اند و نمونه این ترجمه آثار اسلامی به زبان لاتین و انتشار آن در اروپا بوده که بر دانشمندان اروپایی تأثیر گذاشته. Hasan Hanafi memiliki kepercayaan bahwa pengaruh dunia panjang sejarah perjalanan yang berlaku antara hubungan Barat dengan Timur Islam, dia membagi kepada dua periode, di mana 700 tahun pertama yaitu di mana umat Islam yang berpengaruh terhadap Barat, dan pada periode kedua 700 tahun kedua Barat yang mempengaruhi umat Islam. Dan kita dapat pengaruh Islam terhadap Barat sehingga diterjemahkan buku-buku umat Islam di Eropa. اما در 700 سال دوم غربی ها فرهنگ اسلامی را از راه استعمار تحت تأثیر قرار دادند و بر فرهنگ اسلامی استیلا پیدا کردند. اکنون 700 سال دوم به اتمام رسیده و مسلمانان باید با خودآگاهی نسبت به اقتباس نکات مثبت از تفکر غربی و بازخوانی اندیشه اسلامی برای رسیدن به فرهنگ جدید اقدام کنند. Dalam pandangan Hasan Hanafi, periode kedua yaitu 700 tahun di mana budaya Barat terpengaruh ke dunia Timur melalui penjajahan istimar, melalui penjajahan Barat atas umat Islam sehingga terpengaruh kepada budaya Barat. Oleh itu hingga sekarang ini kita telah bangkit kembali, umat Islam telah bangkit kembali dan berusaha untuk mengambil hal-hal yang baik saja daripada budaya Barat dan tetap menjaga budaya Islam. به نظر حسن حنفی باید بر اساس تفکر معتزله به بازخوانی اندیشه اسلامی به مرور زمان و در گذر تاریخ بپردازیم و در آموزه‌های اعتقادی مانند توحید، نبوت و معاد تجدید نظر کنیم. Berdasarkan pemikiran Hasan Hanafi, kita umat Islam harus membaca kembali nilai-nilai Islam kita seperti ketauhidan, nubuah, ma'ad. بنابراین به نظر او امروزه الله آن مفهومی که قبلا 700 سال قبل نزد مسلمانان داشت نخواهد داشت، بلکه باید ببینیم از الله چه چیزی بر ذهن ما پدیدار می شود. آنچه که بر ذهن ما پدیدار می شود امر قدسی و وجود حقیقی نیست، بلکه یک مفهوم پدیدار شناختی است. Oleh karena itu, pemikiran kita sekarang, pemahaman tentang Allah contohnya berbeda dengan Allah yang dikenali 700 tahun sebelumnya. Pemahaman Allah sekarang ini bukan lagi perkara yang suci, tetapi dia dalam bentuk pemahaman yang lain daripada kenyataan Allah itu sendiri. به نظر او حتی دیگر نباید
کلمه الله را به کار برد، بلکه باید به جای آن لفظ متعال transcendent را به کار برد. Bahkan dalam kata Allah itu sendiri, sebaiknya kita jangan sebut kalimat Allah itu sebab tidak sesuai dengan kenyataannya. Kita patutnya kita sebut muta'al, yaitu suatu hal yang transcendent. Kita baru tepat kita memahami tentang Allah. ترانسندنت یعنی آنچه که انسان آن را ماورایی تلقی می کند و عاری از هر گونه قداست است. Transcendent adalah sesuatu perkara yang di luar kenyataan ini dan tidak ada nilai muqaddasnya. بنابراین باید ما از عقیده به سوی انقلاب حرکت کنیم و از باورهایی که در گذشته داشته ایم دست برداریم و در آنها تجدید نظر اساسی یا انقلاب انجام بدهیم و به پدیدارهای جدیدی برسیم. Oleh karena itu kita harus ada revolusi dalam pemahaman akidah. Kita harus memulai pemahaman yang baru. آقای حسن حنفی در ادامه تاکید می‌کند که اگر ما برداشت جدیدی از الله ارائه کنیم، طبق این برداشت متعال مفهومی است که عکس می‌کند و دیگر نمی‌توان درباره واقعیت فی نفسه آن صحبت کرد. Oleh karena itu, ketika kita mengubah wawasan kita daripada pemahaman kita tentang Allah dalam bentuknya yang kita sendiri sebenarnya tidak dapat menggapainya, dan kita mengubah kepada pemahaman yang baru, yaitu muta'al, maka mafhum ini akan memberi kejelasan kepada kita bahwa itu sebenarnya adalah kefahaman kita mengenai Allah. Oleh itu, dia bukanlah suatu perkara yang mukaddas. بنابراین با این نحو تفکر انسان گونه اصالت پیدا می کند که حتی مفهوم خدا هم بر پایه دریافت پدیدار انسان معنا می شود. بنابراین با نگاه اشاعره گذشته بسیار تفاوت خواهد کرد. Oleh karena itu, dengan cara pandang yang demikian menyatakan bahwa sebenarnya manusialah yang asli dalam hal ini, dan manusialah yang memiliki, yang mengkreat, yang membuat sebuah intuisi dalam diri dia, dan hal ini sangat berbeda dengan apa yang dipahami oleh Asy'ariyah. و زمینه فراهم می شود که ما بر آزادی‌های انسان و نقش انسان در افعال خودش تاکید کنیم. Oleh itu akan memberi maidan untuk kita memiliki pemikiran yang bebas. اگر سوالی مطلبی هست مطرح بفرمایید. Jika ada pertanyaan, silakan dibentangkan. Rahman dibakshid Ustaz. Ya, saya insyaallah. در خدمت. Ustaz Sekha, Ustazah. Ya. Beberapa tokoh yang dianggap memiliki pengaruh pemikiran Barat yang sudah kita bahas ya, Ustaz. Misalkan Ali Syariati, kemudian Sabestadi ya, kemudian Hasan Hanafi, mereka terpengaruh dengan pemikiran ataupun ya pemikiran di Paris ataupun di Prancis.
mungkin sebagai komparasi, kalau di Indonesia kita para pemikir Muslim ataupun para sarjana Muslim yang kemudian dikategorikan sebagai katakanlah punya pemikiran pengaruh Barat, itu cenderung dipengaruhi oleh pemikiran di Amerika, ya, di kampus-kampus Amerika, karena banyak para sarjana Muslim Indonesia yang belajar di Amerika dan Kanada khususnya. Nah, pertanyaannya barangkali satu, bagaimana kita menerima metode pemikiran Barat ini ke dalam pemikiran Islam yang dalam tanda kutip benar, ya. Misalkan dalam beberapa kaidah usul fiqh, ya, dalam Ahlus Sunnah misalkan mengatakan bahwa ya kita wajib menerima hal-hal yang baru dan memelihara apa-apa yang gitu dalam usul fiqh itu kan ada. Nah, kemudian tadi disebutkan bagaimana, yang kedua bagaimana kita memperbaharui ataupun memegang pemikiran Islam yang terjaga ataupun yang salaf, gitu ya, antara yang salaf dengan yang khalaf. Itu saja. ما چند تا دانشمندان یا متفکران مسلمان که تحت تأثیر تفکر غربی آشنا شدیم از این مباحث در این کلاس، مانند علی شریعتی، سبستری، حسن حنفی. اینها در واقع تأثیر گذاری از این دانشگاه فرانس البته که در اونجا اونها یعنی تحصیل کرده، که ما اگر یعنی در مقابل این هم ما می‌خوایم ببینیم در مفکران اندونزی که بیشتر اونها در دانشگاه آمریکا تحصیل کرده و یا هلند، که من سوال دارم، ما در مقابل این دانشمندان تحصیل کرده از دانشگاه‌های غربی که نکات خوبی هم داشته باشه از این که آوردن از غرب، ما آیا اصولی فکری در اصول فقه البته که به عنوان منبع فکر ما، اون تا ما میتونیم اون تفکرات که این مفکران مسلمان از غرب آورده در وسط ما نکات خوبی پیدا کنیم، آیا قاعده اصول فقهی داشته باشه در این جریان؟ درباره اخذ و اقتباس از تفکر غربی باید به این نکته توجه کرد که بسیاری از روشنفکران تصور کردند که ما می توانیم روش‌هایی مانند فنومنولوژی یا روش‌های هرمنوتیکی را از متفکرین غربی اخذ کنیم. بنابراین می توانیم در اندیشه اسلامی از نقاط مثبت تفکر غربی مثل روش، متدولوژی بهره بگیریم. اما یک سوال اساسی در اینجا بی پاسخ میماند و آن این که آیا متدولوژی غربی، وسترن متدولوژی، آیا بدون مبانی و اصول هست یا آنکه مبانی و اصول دارد
اگر مبانی و اصول داشته باشد، مبانی و اصول متدولوژی غربی چه مقدار با اندیشه اسلامی سازگار دارد؟ برای مثال، روش فنومنولوژی بر تمایز میان نومن و فنومنی مستوار است که کانت مطرح کرد. آیا در معرفت شناسی اسلامی هم تمایز میان نومن و فنومن پذیرفته شده است، یا آنکه در تفکر اسلامی علم حضوری و شناخت بیواسطه واقعیت مطرح شده است؟ Berkenaan dengan pengambilan daripada pola pemikiran Barat itu, sebagian para ilmuwan menyatakan ada hal yang memang kita ambil seperti metode, yaitu seperti metode pemikiran fenomenologi. Ini semua sebenarnya kita juga sebenarnya ada soalan di sini yang juga tidak terjawab, di mana soalannya adalah adakah pemikiran Barat ini memiliki asas-asas tersendiri secara rasional yang dapat disinkronkan dengan alam pemikiran Islam. Seperti contoh perbedaan pemikiran dalam fenomenologi, yaitu nomen dan fenomen, itu adalah suatu perkara yang berlainan. Dalam Islam juga ada pembahasan ini, yaitu seperti masalah ilmu huzuri yang berkenaan tidak ada wasitah, tidak ada penengah antara ilmu dan diri seseorang. Ini semua adakah juga sebagai pemikiran Barat memiliki kaedah semacam ini? بنابراین با رد علم حضوری و معرفت شهودی که در اندیشه اسلامی بسیار مهم تلقی شده است، اساساً متفکر از حوزه فرهنگ اسلامی خارج شده است و این گونه نیست که تصور کنیم او تلاش کرده یک روش مناسب و مفیدی را از فرهنگ غربی وارد فرهنگ اسلامی کند، بلکه او در حقیقت روش مطرح شده در فرهنگ اسلامی را از بین برده است. Pada hakikatnya yang terjadi justru menumpas habis tentang ilmu huzuri, kaedah ilmu huzuri yang dipercaya oleh Islam sebagai satu sumber pengetahuan, sedangkan apa yang Barat menolaknya. Maka hal ini tidak dapat kita mensinkronkan antara metodologi Islamik dengan Barat. خب Jika ada poin-poin yang bisa diutarakan, dipersilakan. خب اگر سوال و نکته‌ای نیست، ما ادامه بحث در مورد حسن حنفی را در جلسه بعد دنبال خواهیم کرد. Jika tidak ada pertanyaan berkenaan dengan pembahasan tentang Hasan Hanafi, kita akan melanjutkan pada pertemuan yang akan datang. استاد لطفاً برای این چند دقیقه باقی مانده شما صحبت بفرمایید درباره رساله PhD خوبی داشته باشد چجوریه؟ رساله خوب اگر برای رشته شما بخواهد نوشته بشود، مناسب است که به روش شناسی متفکران اسلامی معاصر به ویژه در فرهنگ اندونزیا بپردازد و بررسی کند
و نقد کند که آیا متفکرینی که همکنون در اندونزی و فرهنگ اندونزیا فعال هستند آیا از مبانی و اصول تفکر اسلامی فاصله گرفته اند یا نه. به بیان دیگر آیا روش شناسی آنها متأثر از تفکرات غربی است یا بر پایه تفکر اسلامی استوار است؟ Soal yang saya ajukan tadi berkenaan dengan penulisan riset kita peringkat PhD ini, bagaimanakah penulisan PhD yang baik? Ustadz menjawab yang baik bagi kalian sekarang ini adalah penulisan mengenai metode, pengenalan terhadap metode pemikiran pemikiran Muslimin sekarang, para cendekiawan Muslim yang sekarang yang di Indonesia, yang mereka itu sampai sejauh mana mereka memiliki pemikiran yang terpengaruh oleh pemikiran Barat. Salah satu alternatif خوبه. بله استاد درست خیلی ممنون دست در نکنید. ولی شما تا حالا هنوز بحث نکردید اون دانشمندان های اندونزی. بله ببینید بنده تلاش کردم متفکران بسیار مهم و تاثیرگذار در جهان اسلام رو مطرح کنم. حسن حنفی در بسیاری از کشورهای اسلامی و حتی کشورهای غربی هم شناخته می شود. بعد از بیان این دسته از متفکران در صورتی که فرصت اجازه دهد به سایر متفکران نیز می توان پرداخت. Tadi saya menyatakan bahwa Ustaz sampai sekarang tidak membahas tentang para pemikir Indonesia yang terpengaruh dengan alam pemikiran Barat. Beliau menyatakan bahwa kalau ada waktu nanti insya Allah setelah kita membahas tentang para pemikir dunia Islam yang sangat berpengaruh terhadap dunia Islam sendiri dan bahkan dunia Barat, kita dahulukan, kemudian kalau ada waktu nanti insya Allah kita akan membahasnya juga. Terima kasih Ustaz. بفرمایید. Ustazah Seha, mungkin sebagai gambaran saja kalau di Indonesia, ya katakanlah para pemikir Muslim Indonesia yang memiliki pengaruh Barat, misalkan Hasan Hanafi, cukup diterima, artinya banyak diterima oleh para pemikir Muslim di Indonesia. Ya, misalkan dengan sebenarnya beberapa pemikir yang lain yang memang mazhabnya ataupun pemikirannya dari Kairo, kemudian Prancis gitu ya. Tapi itu tadi di Indonesia mungkin yang lebih kuat, katakanlah pengaruh Barat kiblatnya ke model di Amerika, Kanada gitu ya. Kemudian ada beberapa juga yang belajar di Sorbonne di Prancis gitu. Jadi peta pemikirannya di Indonesia saya kira sama, dalam artian pengaruh pemikiran, model pemikiran Barat yang dikatakan rasionalis, liberal, bebas gitu ya. Itu kiblatnya kalau sudah ke Prancis, kemudian ke Amerika, Kanada gitu ya. Ya sebagian kecil juga pemikiran di Persia, Iran punya pengaruh saya kira di beberapa kampus dan kampus Islam serta wacana publik. Itu sebagai gambaran saja, Ustaz. Mungkin bisa disampaikan. Syukran. Azman یک تصویری وضعیت این تاثیرگذار تفکرات مفکران اندونزیایی از مفکران غربی که ولی معمولا از آمریکا بیشتر، چون شاید این متفکران اندونزی از اون تحصیل کرده.
هم هست از سربان هم هست و خلیل هم هست از پرسیا، یعنی متفکران ایران هم تحت تاثیر در اندونزی هست. ولی این متفکران از مصر مثلا اون گسترده تر، درسته، اون تحت تاثیر فکر اونها برای جهان اسلام. همین من میخواستم بگم که توی اندونزی هم این جریان یعنی از مفکران عرب، یعنی از یونیورسیتی کایرو یا الازهر، اونهایی که در اونجا هستن که معمولا اندونزی ها هم درس دیگه تحصیل میکنه از توی اون دانشگاه کایرو و الازهر. به خاطر این یعنی مثلی که راون میکنه تحت تاثیر اونها از غرب، ولی از یونیورسیتی کایرو گرفت. بله، تأثیر متفکران اسلامی از متفکران غربی دو گونه است، برخی به صورت مستقیم و برخی به صورت غیر مستقیم. Boleh, betul Pak Ubed. Gambaran yang diberikan oleh Pak Ubed tadi dapat dibagi dua secara ilmiah pembahasannya. Pengaruh pemikiran ini dapat dibagi dua, yaitu ada kelompok-kelompok pemikir yang mustaqim, yang langsung direct terpengaruh daripada pemikir barat, ada juga yang melalui pemikiran-pemikiran lain baru sampai kepadanya. Mungkin yang kelompok kedua ini Indonesia, para pemikir Indonesia banyak terpengaruh daripada para pemikir Arab yang dihasilkan di Universitas Al-Azhar atau di Kairo, mereka bawa ke Indonesia. Ini juga ada fenomenanya. خب اگر سوال و نکته نیست ادامه بحث را در جلسه بعد دنبال بکنیم. Jika tidak ada lagi pertanyaan atau apa-apa, kita akan lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Tadi Pak Ubed betul? Naam, correct, sahih. Boleh Ustaz, tamam. انشالله موفق و مؤید باشی. تا هفته بعد خدا حافظ شما. Khuda nigahdan. Sampai خدا jumpa حافظ. lagi. Syukur Ustaz. Fadha Hafidh. فی امان الله. Amin. Amin. Yang terakhir itu bagaimana Ustazah Seha? Apa? Tadi Ustaz sudah membagi dua memang. Ada para pemikir yang ada. Ini ada yang langsung terpengaruh daripada universitas yang dia pernah lalui. Misalnya di Sorbonne atau di Amerika. Ini semua ada yang terus turun ke kembali ke negaranya membawa pemikiran-pemikiran ini. Ada juga pengaruh itu melalui orang lain. Jadi ada penengahnya, misalkan pelajar Indonesia pergi ke Kairo. Di Kairo sana ada para ustadz pengajar daripada Universitas Barat. Oke. Tapi Indonesia nih kita belum dapat bayangkan siapa orang-orangnya. Pak Ubed Banyak bisa? sebetulnya. Di Indonesia banyak, Bu. Ibu Lis itu terpengaruh pemikiran barat itu. Wise. Tuduhan ini, tuduhan. Ya nggak apa-apa juga gitu. Kata Ustaz Wacananya tadi, mungkin. kalau Afwan, kata Ustaz tadi kalau mau jadikan satu tema penelitian untuk penulisan disertasi itu ambil salah satu tokoh Indonesia yang kaji pemikiran dia sampai sejauh mana, apa latar belakang dan sebagainya, itu menjadikan satu
tema yang baik untuk disertasi. Iya, Bu. siapa yang sudah banyak sebetulnya sih yang bahas. Kabar yang kemarin terakhir gimana ya? Nggak ada, udah aja langsung aja bikin, tulis. Bu Seha Iya lagi tuh. jadi bahas apa Bu Seha? Ya itu sesuai dengan yang tema yang diberikan tuh. Sementara ini sebenarnya mau tukar juga, tapi tak tahu nih Sesuai yang mana adanya tuh, Bu? yang kita sudah postkan. Oh, yang Berat terakhir sekali itu ya. tuh ininya Bu Seha. Ya, Maksudnya bagaimana memetakan pengaruh Islam ya dalam pemikiran global ya. ya insya Allah. Tapi nak dikecilkan lagi skupnya. Iya, Sebab tesis itu semakin kecil, semakin berbobot. Jangan itulah fokus. dengan ya fokus. Subjudul berarti ya, Bu, nantinya. Iya. Mau bikin itu lagi nggak? Silakan Ketua. Gimana Ketua? San Arif. Siap. Ini aja Saya Zoom ini. malah nggak Bikin Zoom lagi silakan. Kita udah kemarin bertiga. Iya, man, Maksudnya- saya ada tamu ya. Maksudnya biar ada saling Memberikan masukan ya. masukan begitu. Ini udah mulai ngerjain tuh satu bed, ya Pak Ubed. Iya, sedikit-sedikit. Sudah Iya ya. baru sedikit. Saya nunggu paket buku juga. Mas Arif, mau nggak itu silakan. Kapan? Saya seminggu ke depan harus. Oh iya, Ustadz Arif belum nemu ya judulnya ya. Masih banyak opsi ya beliau. Kita masih seminggu lagi ya? Iya kelihatannya. Harapannya sih tambah 2 minggu. Oh, ditambah 2 minggu. Jadi Kopi Mas Dani aja. Oh, Tulis tolong rayu Mas Dani supaya tambah. Kan belum ada jawaban. Bilang aja kan belum ada jawaban. Tunggu-tunggu. Tambah seminggu lagi. Oke. Kan. kita belum dikasih juga ya yang kemarin dijanjiin, bener nggak? Ya sebetulnya sih enggak Nggak penting lagi ya. Iya. Langsung aja. Kalau sudah Kan pasti sebetulnya ya. kan yang namanya karya penelitian ini kan, karya disertasi ini kan gabungan ya antara kita mahasiswa dengan pembimbing kan. Makanya diajukan judul itu maksudnya ada nggak pembimbingnya yang bisa mengampu itu kan dengan kita gitu, yang sinkron. Kalau tidak ada kan ya berarti cari opsi lain kan. Nah, yang di para asatid ya. Betul nggak? Kalau di luar itu kan berarti harus dinegosiasikan. Ya aslinya Ya, sih Pak Ubed. harusnya inisiatifnya gagasannya dari mahasiswa. Benar. Kan kemarin sudah tuh diberikan, tapi belum ada jawaban kan? Belum. Apakah ini disetujui atau tidak? Tanya Juga Mas ada yang Dani lagi. sebetulnya satu aja sih boleh-boleh aja satu. Satu aja Cuma pusing khawatirnya kan- saya. Apalagi Benar, buat pusing kita. banget. Nggak, tapi Pusing kalau banget. saya sih dari awal pengen nulis itu memang. Udah meriset ya. Iya, kebetulan ya ada data-data yang sudah lumayan lah. Enak itu udah tinggal running aja kalau udah dari awal. Teman-teman yang lain gimana tuh? Jalan-jalan. Ini footnote-nya pakai model note-nya pakai apa ya? Saya biasaan pakai footnote ya. Di UIN soalnya. Iya, sama aja kalau dulu kita di ICAS begitu pakai footnote. Nanti yang di bawah itu. Footnote bukan endnote. Oh iya ya, model yang di UIN bawah. ya, UIN begitu.
poin. Apa sih disebutnya? Harvard ya? Model Apa, Harvard. referensi? Model apa? Iya. Mm-mm. Footnote kalau saya Apa? kalau yang Model apa? Association of Psychological Association. Apa? American yang di bawah Psychological Association. halaman itu loh. Langsung kan? Yes. Yang di bawah halaman langsung Iya. kan? Itu kalau Mm-mm. no. Iya, yang umumnya kan begitu. Kecuali mungkin kampus-kampus pendidikan tuh kayak UNJ, UPI itu kan biasanya Itu ada langsung yang di situ kita ya. buka ini Tahun nggak gitu. web yang di share Bu Seha? Modelnya kayak gimana tuh? Belum, Saya sudah buka tapi ya enggak belum, paham, Bang. Enggak ada bahasa nggak Inggris. ngerti, nggak paham. Bang, Nggak ada bahasa Inggrisnya ya. bahasa Tapi model-model itunya sama nggak? Bisa juga ya. Model penulisannya juga. maksudnya. Nggak Mungkin paham yang ya? di Tehran University pakai bahasa Inggris, tapi enggak tahu juga. Iya, Proposal itu nggak terlalu banyak kan ya, paling 20 halamanan ya. banyak Saya banget sih 20 begitu halaman juga kelihatannya. kebanyakan itu kalau saya. Bukan maksudnya Kebanyakan ya. 20 halaman itu apalagi bahasa Inggris berat. Kalau bahasa Inggris kan lebih simpel ya. Iya, lebih 10 sampai 12 halaman paling ya. 10-12 halaman. Ini baru 1 halaman. Sebenarnya banyak, Baru Itu pun halaman tetapi judul. sudah ada. aduh. Yang penting 5W1H lah ya.